Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, asei hei Holy Saturday, nthanmei suaihiam nei. Kandihmei kaguay hei kangrim lana rey reyna Jisu Khrista ringcthau datmei ta nkhwanmei tingmik swna Easter Vigil nganv khou hei aniu ruina khwan bam e. Vigil samei hei aniu ruina thei mi kaba hei khwanmei, reyna na rui Paska khwanmei twmei nai bam khwan e. Rihmei nunc ruina kaniw zingbangc kalaan riganvna bam kum, aniu Khristian rihmei swmei guay ni ntak rangna zingbangc kalaan hei aniu bumaengh chaeng, bumaengh panty tei hei aniu chariak thayna bam ni nai e. Tabui cho tiki Ravguangc ruina aniu tei kaganv kathuicna khou khwan bam khang kaganv tei rey palou e. Meic ru khou tei rui aniu ni kaganv thayna, khwan thayna bam khang aniu ta kabai e. Khwan bam khang samei hei latding guangc khou ni aniu pa tow e, Exodus 12 verse 42 khou aniu pa tow e. Israelmei guay ruina Egypt khou rui kaanv pat nimei ganv khou ringhpouc ruina kaniw ta nkhwan chuyna khwan bam khang tii kan e. Mei tuang verse hei palou ni e. Kaniw ta Egypt khou rui nduamh pat khang ringhpouc rui nkhwan bammei tei zingbangc khwan e. Guang nimei ganv guay khou Israelmei nunc nkhwanna bam khang mi nung zingbangc tei Ravguangc khou kaigutlou the. Kummei zaeng khou khwanmei twmei Bible khou nai e. Chariak thayna khwan bam khang. Heikumlina Liuchang gaanv 10 tuang latgiam khou tei ni aniu kingtowlou kan the. Aniu hei aniu meicbungc danna khwan bam ni dan de. Aniu tuang meicbungc khou thau nai ni mak bam cho twmei tei aniu chandan bam khang nai e. Luk tuang gaychamv kabam 12, karian tamram 5 khou ni aniu pa tow e, chamdanna bam khang Jisu ruina aniu ta kabai e. Nangniw sialang langna meicbungc nchaulouna khwan bam o, now swan ngai khou tat kanmei kaniw kaipouc tei guang datna kaikham chau pwkhou laanv rap khang nkhwan bammei nunc tei kumna nkhwan bam o twna aniu khang kadihlou e. Kaniw nkhwan bam khou kaniw kaipouc guang ariumei bangc nunc tei sangaymei nunc e twna hei than thiaklou bam the. Kummei zaeng khou ruina Easter kaganv khou hei asei tingmik kadai swna Ravguangc ringcthau datmei ta, kaipouc Jisu Khrista ringcthau datmei ta aniu khwan bam khang the. Mi nkhwanmei kaganv hei aniu Catholic Church khou kahowmei hei 4th century khou ruina kahow e twna sa bam e. Saint Ambrose ganv khou ruina mei tuang Paska Vigil khwanmei twmei tei kahow the twna aniu khou tithaylou e. Mi tuang Easter Vigil tuang ngai khou hei, mi tuang zingbangc khou hei aniu khang taanv duan kalang padeih tiilou e. Reymei khou the service of light, blessing of the fire and lighting of the Easter candle. Taanv duan reyliangmei khou tei gaanhmei tuang taanv duan ta nai the. Mi khou hei mei kathan kasiamh lana, mei lap pat lana, kummei thei mei kathan kasiamh lana, aniu ruina ravkai khou tabui bam ni do, tan bam ti khou mei tei swmit ngam lana mei than pat the. Mi mei than khou tei ruina suaihiamlou lana, mei sei kaguay khang hei Easter candle khuailu thaumei dai datlouna mei khou tei ruina mei aniu khang zan the. Khrista hei maanv khang gaanhmei e. John kalang 8 karian 12 khou hyloumei tei guang tang thui the. Gaanhmei twmei kiu guang the twna John tuang gaychamv khou aniu pa tow the. Jisu Khrista gaanhmei tei ringcthau the, kariu tei aniu khou padik bam kandiu tho twna mei Easter tuang ngai, Easter Vigil khou rui aniu ta tithay pi tuang e. Kaneimei duan khou ruina the liturgy of the word nai e. Samei kiu thu Ravguangc tuang latkaeng nkingmei. Mi khou hei kaguayna thu chanei pa ni tuang e tiki phuamling ruina, mi thei kabam kabam khou chanamei tuang tei kazauh lana kaguayna reading tei Old Testament khou rui asaekc palou, New Testament khou rui kumna asaekc palou twna aniu khang gaychamv tei tiilou e. Ravguangc latkaeng ta guang thina khou king bam khang aniu ta kabai pi tuang e. Kathumhmei khou the liturgy of baptism, blessing of water, baptism and renewal of baptismal promises. Dui khou suaihiam tiiloumei khatni dui Duilupmei khatni duilup khou latryan swmei ta kaluai danmei, aniu ruina sw kaluai danmei, renewal of the baptismal vow. Nang rui Seitaan ta ganv tha, simeipu ta ganv tha, ai ganv the twna aniu guay ruina duilupmei tuang latryan tei sw kaluai dat puni. Padeihmei khou Nthanmei Eucharist. Nthanmei Eucharist hei aniu khang kadam gaymei tei amuh ruina ma swna aniu khang tiilou dat puni the. Ai rui kalala salou kum kumna, asei hei right reina khwanmei tingmei ge twna saloumei tei, asei hei ni Holy Saturday tingmei hei ni Jisu Khrista aniu daeng khou bam bammei tingmei ge twpui zaeng khou ruina aniu right rei the. Kata hei tarou khou mbeihlou the kumpui zaeng khou ruina, Sabbath nei guang nimei tingmei pui zaeng khou ruina, kata hei thau teilou mak khe, karim gaymei thau ruina tei swna teilou mak khe. Kumpui zaeng khou ruina thuan thau yang thau ruina kata hei tei swna tei khang twna meipui nunc rui ta tuang khwan e. Heikumna sei hei aniu guay tuang phuamling khou mei tuang reyliangmei Saturday, reyliangmei tingmik twna phuamling lingthau rap khou ruina Jisu Khrista kaniw daeng khou bam makmei tingmik the twna, a Saturday without Jesus twmei tei aniu ruina thay e. Aniu guay tuang church khou ni mei ti le, kazauhna parish parish tuang church khou tei Holy Eucharist, Blessed Host, samei thu Blessed Sacrament tei tabernacle khou dala nungc, kadauh nungc zingbangc tu ruina thauna, mei tuang tabernacle khou tei consecrated swloumei tuang Jisu Khrista kapumc kahak tei lou ni tu hamh mak ge. Kumpui zaeng khou ruina sei ni, lou thuan ni, Mass mak ge. Hei rui dinhmei thu aniu ni Jisu Khrista le tarou khou tei phumh nchamlou tu kum tuang e tuang e. Mary Magdalene ruina reyliangmei suaihiam nei, first Holy Saturday khou tei nkhwan bam kan e. Kamei ruina zingbangc kalaan kamei rui Jisu Khrista ta khwan e, kumna katarou khou guang e. Heina ram makmei kamei ruina zip thau zay nina tarou khou tei guang zay e. Aniu rana aniu ta zauc khou aniu thu kum sw ni Jisu Khrista ta khwan bam de. How is your day without Jesus? Jisu bam makmei tingmei khou nang akumhna kakhan bo? Nang akumhna bamlou kan tha? Nang ni Mary Magdalene kumna Jisu ta ningtow bo khatni kakhan bo? Nang asei tabui tuang taanv tuang, tabui tuang thiak swlou kan tuang Jisu Khrista ringcthau datmei ta khwanmei ganv khou, sei Jisu Khrista ta khwan khou, ringcthau datmei ta khwan bam khou, sei tuang gaychamv khou aniu ruina kingtowlou puni khatni kingtow e. Palou reymei khou tei Genesis thau reymei khou ruina palou e, samei kiu thu mbaanv damhmei pary khou Ravguangc ruina ramh kaguayna kasiamhlou lana kamei ruina hei tei gay the twna kamei rui damclou khwan e. Genesis chapter 1 verse 1 to chapter 2 verse 2 phau kumna gayna palou e. Kumna palou kaneimei khou tei Genesis 22 karian 1 khou rui 18 khou Abraham nac mpouh Isak tei hei katmei pary tei aniu rui kingtowlou kan e. Abraham hei karam lwm tan kanmeipu e, kata kanac mpouh ta khaeng khang twna Ravguangc rui neih bi ganv khou kamei nrauh makna Ravguangc ta lwmna tiipanmeipu e twmei tei aniu swlou e. Kathumhmei tuang khou aniu patow de re, samei kiu thu tat patmei khou tei Israelmei nac nunc kaguay ruina duipui khou, ntaw duipu khou kaanv patpi ganv khou kaniw hei kangphuimei tuang duila khou kaniw hei phui thu thuna tat pat re twmei tuang tini aniu hei kingtowlou puni. Hei tw ruina dinhmei thu Ravguangc ngamv Israelmei maansei kaguay kakhou lungcnammei guay nai e twmei tei aniu kingtow pi tuang e. Padeihmei khou tei ruina muhzwng Isaia 54 bu khou ruina aniu patow e. Hei kiu thu Ravguangc ruina maansei kaguay tei hei gulou the, kumna katuang latryan gay kamei tingsaengzaeng tuang nzianmei latdanv tw ruina aniu guay tei gulou e twmei tei tithay e. Kumna kalatryan suaizat mak ge twmei tei dinclou pi tuang the. Palou liang panguhmei khou tei aniu ruina nking damei twmei khou muhzwng Isaia 55 khou tei king da re. Kumna Ringhpouc ruina aniu khou salou e, akhou guang o, kummei thei nang bumaengh hei ring puni, heikumna nang tei hei tingsaengzaeng tuang latdanv swlou puni, latryan swlou puni twna aniu khou salou e. Palou charukmei khou tei Old Testament khou ruina, muhzwng Baruk khou ruina aniu palou e. Heikumna Ravguangc tuang hym khou tei nangniw chaeng gaanhmei chaeng kasiamh o twna aniu kingtow de re. Palou chaneimei khou aniu kingdom tei tabui bo ti thu muhzwng Ezekiel khou ruina, nangniw khang nthan kanmei dui hei nang ruh khou, nangniw ruh khou kamei ruina lilou puni, khatni chailou puni. Hei tei ruina nangniw khang gaymei laatow puni, kumna nangniw khang hei lungmei tuang lungning kathan, panty kathan tiilou puni the twna Ringhpouc rui kadilou e. Kumna New Testament Gloria tei swan tang kanmei ganv khou latding than khou rui aniu pa tow e. Paul rui hymei, Romanmei nunc khou hymei tadin khou tei ruina aniu pa tow de re. Samei kiu thu, Khrista tei hei tiringcthauloumei tei ruina kamei hei thei dat zat ni tu ramh mak khe. Kumna kamei hei ringcsuangmei Ravguangc swna bam kan ni the twmei tei aniu kingtowlou the. Sei tuang gaychamv khou, Mark tuang gaychamv 16, 1 khou rui 7 khou aniu pa tow e. Meicpui nunc Mary Magdalene akhatni kapamhmei nunc guay ruina tarou khou lathuan khwan zing tana, thow ruina ravkham tau thui ralou puni cho ni twna kaniw guay lungcgayna bammei ganv khou hei, tangmei ganv khou ravkham tau tei thui ralou the. Kumna kaniw tei angak the. Angakna bammei ganv khou hei kaniw ruina ganv khat ta phey mphuanmei pumeipu ta sau riu e. Meicpu tei ruina Jisu Khrista hei ring kan the, nangniw phu bammeipu tei ring kan the. Na kamei ruina latdanv gaymei tiilou e. Latdanv gaymei tiimei kiu, nangniw tat tho twna, gaychamv dinc tat tho twmei tuang katei kamei ruina, Ravguangc ruina ndiulou e. Gaychamv dinc tam khou kaziap nunc Peter nunc khatni baihmei guay khou, Peter le kaniw guay khou Jisu Khrista ringcthau dat kan the. Kumna kaniw hu khou kasuakna Galili ram thangc tat kan the. How tei ariu puni the twna kaniw khou salou the. Tumei nunc tei ngak the. Aniu panty khou ni ravkham tau daihmei, tau daihmei tei luang thinglou kum tuang e. Thow ruina aniu tuang ravkham ta tei hei thui ralou ni cho twna kakhan bam khang e tiki, Jisu Khrista aniu khou guangmei paan khou ruina, katuang ngam paan khou ruina aniu tuang ravkham ta tei hei kamei ruina thui ralou the. Kummei zaeng rui neihla bam khou, Jisu Khrista hei theihmei ta ngammeipu the. Khamhmei khou Bible bam akhat salou ni e. Reymei Korinth 15, karian 17. Khrista ta tiringcthaulou mak khwan e thei, nangniw rui lwm bammei nsa de. If Christ has not been raised, our faith is useless. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Neihlamei Easter.